Ini kita mau PHO 100% di lokasi Luak Nyiur. Kita ditemani Erlan, Kasi Pemerintahan, Ikip, staf teknik, Reka, Kesejahteraan. Pemerintahan, Ikip, staf teknik, Reka. Dan Pak Sek Talago Gunung, Al Fajri. Aceh, guys. Saketek ko bau. Eh, sebenarnya ngambuang. Tadi, Cip. Kalau direkam lah diam. Apa gimana? Itu dalam jalan. Ah, tu tarik. Tarik lah. 100. Lapangan kan tak perlu minta rokok aja dah lah. Dia kojo aja. Muka kawan dia itu kan. Selemong tu Pak Sek mambiak peteran je langsuang. Mintak boleh. Ni muncuang padi, Pak Sek. Muncuang lah pasal lemong. Ah, kok padi mancawak nah fakta-fakta tu nyo, Pak. Habis duo-duo dia ni. Boleh. Udah lah, awak hitung duo-duo lah. 2250. Lah, lah, sampai ke ujuang, Lan. Bara ukuran ciek, ciek, kambangan? 2250. 22? 50. Oke. Eh. Sudah lah, tapacik minyak. Jadi itulah, Cek, kah? Dari tadi lah, Mapak. Kepeleseran ya rata. Orang mungkin rata. 30. Kencang aja, 30. Sama aja. Kita batuk sama hitam ni kan. Jawab manis. Serius. Jangan susah-susah sawah nak masak. Level ya, semua tadi. Balok tumpuan. 65. Mas, tambah itu balok tumpuan, Mas, tambah nama ke dalam lai? Sekitar 30 ado mah. 65, 95, Bang. Oke. Berapa ke dalam? Lebarnyo berapa? Balok tumpu? Ya. Semeter. Labiah lai semeter. Ini kotaknyo labiah semeter, ya? Ini semeter lah, nak kotak dalam. Itu balok tumpu, Bang. Ya, 30 kali 30 tinggi lebarnyo. 50. Duo buah, kan? Iyo, iyo. Ah. Sip. Cukup dah. Udah lah, Kak. Udah ka bawah lah. Tagak lah situ. Ya, kok nan pakai sepatu aja lah, lah. Tit, sensor. 70. Oh, aponyo, tu lah. Lebarnyo. Tar. Panjangnyo semeter. 70 kali 1 meter. Tingginyo 35, tambah ka dalamnyo ado sekitar 20 senti. Ado ka dalam tangah. Ya, 70 kali, berapa tu ka dalam? Sekitar, kok 35 ya? Tambah ka dalam? Sekitar 20 senti lah, ndak lah jauh. 50 lah, buek lah. Sembarang lah. Ndak nan apo patang, atau situ patang bara buek? Ni dah, udah bawa dah. Dah ada bawa. Di tampek kak ndak? Ya, eh. Balok tumpu ko. Kiro beda aja nan potang ni. Ndak, ko salamo situ. 60 kan. 25. Oh, limo baliak, 25 baliak. Yo. Oke, siang ni. Tumpu 50 ndak ada. 60. Ini gede agak. Lebar tiang 25 kali 25. Oke. Jangan turun lah, Lela. 50 kali 50, Pak. Oh, ini udah lebih kurang dalam, ya. Oh, kan tambah lebar. Alah, itu boleh tu lah. Nah, di. Tambah salah tiga. Tinggi lah. Tinggi ni. Iko tingginyo 95. Iko lah. Ma, tapi iko 15 je, Bang. Ha. Iyo. 95. 85 lah. Ha. 50 tingginyo. Iko lah. Iyo. Sampai 50 ni. 45, eh. 45. Saya nak sampai dah, 40. 40. Oke. Tanggal marek ni. Ko nan 20 tiang pasal, ko 20 kali. Nan salabiah tu dia 25 duit. 25 baleh? 25, 25. Kotaknyo? Tiang tapi. Eh? Tapi kita tadi berbicara tiang. Ya, tiangnyo 25 kali 25 kan? Yo, kalau nan ciek ko 20, 25 kali 20, bek. 40 kali 40 ah. Salah. Boleh lah kata. Ini punya lebih lah. Dia lah. Kepala kau. Oh, 50, tu kan dalam lantai kerjanya. Tunjuk salah satu. Contoh kata tiga. 30. Dia satu kali satu ni. Nan tumpu yo, kalau nan tiang, nan tumpu. Eh, Jilin. Alah tu, Garuda. Garuda, Garundang. Hari ini kita selesai. Aduh. Nah, nah. Api lagi.